iraga ngaturang ayah, ritatkala ring sajeroning pamargi sesowahan taksu, calonarang duéné kangkat, dumugi astu sida paripurna, rahayu rahajeng sekala kalawan niskala. Malarapan antuk panganjali matuiné, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring dané ngangganin minakadi kepala dinas duéné provinsi utawi kota, taler dané jero manggala duéné sawidang jagat Désa Pakraman Sesetan, sané banget kasumayang titiang, taler ring dané jero mangku sareng sami lanang istri, pamekasnyané jang Bangul Ida Batara ring pawedangan Pura Dalem Suwung Betang Kendal, sané banget kasuciang titiang. Lugrayang semeton, dama Ida Batara makasami, sané banget tresnasihin titiang. Nemu ring sajeroning dina mapayu becik, iraga sareng sami kawéntenannyané mapupul ngriki ring ajeng linggih Ida Batara ring wewidangan Pura Dalem Suwung Betang Kendal, wewidangan Désa Pakraman Sesetan duéné. Ritatkala ring sajeroning pamargi sakadi mangkin puniki, nénten wénten ja tios wantah iraga mapidabdab nglanturang minakadi yasa kertin iraga ngaturang ayah, ritatkala palawatan Ida Batara sugra pakulun Ida Batara Ratu Ayu Tangting Mas, taler Ratu Ayu Gandrung sampun puput kayun kaodakan. Manut ring sajeroning pamargi satua kasatuayang, taler manut ring sajeroning sastra duéné, ring sajeroning lontar pangrateg barong. Ritatkala iraga madué unén-unén sané mawasta barong utawi rangda, wajib hukumnya kawéntenannyané pamargi ngebél ngrereh kayu ala ayuning duasa, wus sasapunika ngamecikang ngodak disampun puput ring sajeroning pamargi sekala, nglantur ring sajeroning pamargi nglaspas, pamakuh, ngrateg, masilih asih, masupati ring sajeroning sekala sampun prasida kangkat, ring sajeroning niskala mangda jangkep kurmaning tasak sampun taler kangkat ring sajeroning pamargi ngrehan utawi masuci. Mangda ring sajeroning pamargi sekala kalawan niskala prasida jangkep kurmaning tasak, nglantur kawéntenannyané minakadi pamargi sesolahan calonarang utawi pacalonarangan. Lugrayang titiang purun matur ring Ratu Ida Dané sareng sami minabda sakadi wau sampun akéh pisan kawedar antuk manggala duéné, antuk lingsir duéné, indik kawéntenannyané minakadi wewidangan Pura Dalem Suwung Betang Kendal. Niki merupakan sebuah cerminan refleksi utawi satua utawi ketatuan sané wenang, sané patut kita lestarikan, jaga secara baik dan benar. Niki merupakan salah satu catatan penting bagi iraga pamekasnyané dané manggala Bapak Kadis, akéh pisan kasayuwaktannyané, kawéntenannyané minakadi geguat sastra lontar. Nah, mangda sampun titiang langkung ring sajeroning pamargi, yéning iraga maosang ring sajeroning calonarang, identik iraga berbicara tentang Tantra Bhairawa. Tantra niku kekuatan ilmu pengetahuan yang bersifat pangiwang. Bhairawa sesuatu hal yang menyeramkan, Ida Batara Siwa dalam bentuk wujud ugra, yaitu hal yang mengerikan, yang menakutkan. Yéning di Bali, Tantra Bhairawa nika tetap lestari, salah satunya dalam sebuah seni pertunjukan pacalonarangan utawi calonarangan. Dalam lontar darmaning caruban wénten lawar barak. Artinya ini punapi? Sastra geguat Tantra Bhairawa punika kari tekek pisan mamargi ring jagat Baliné puniki. Nah, yéning ngaos ring sajeroning Tantra Bhairawa terkait dengan calonarang dalam sebuah seni pertunjukan niki wikan odah-odah. Mangda sampun naké alit-alit katiba antuk sot-sot pangupadrawa, ayu wéra, aja wéra ritatkala mlajah ring sajeroning sastra pingit, sastra puniki dikemas dalam sebuah seni pertunjukan sané mawasta sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, laksana rwa bhinéda iwang kalaning patut, dini iraga nglektek ngraga kéngkén kasayuwaktannyané satua sané kabaktayang antuk pragina duéné. Niki sastra majalan niki. Niki wikané nak odah-odah, tan ja mabuaka iraga nylegodog mukak lontar, maca lontar, wus sapunika dipraktekkan dengan begitu saja tanpa pernah memperhatikan SOP yang benar, nika kabaos sot-sot upadrawa élingan. Mangda sampun katiba sot-sot upadrawa, sastra lontar-lontar sané pingit punika dikemas dalam sebuah seni pertunjukan, mapan pragina nginut ring sajeroning ketatuaning Siwa Nataraja. Tukang gameg nginutin pamargin lontar prakempoé sangkaning wénten macolék pamor Siwa ngaran nika, tan iraga katiba sot-sot upadrawa niki salah satu seni pertunjukan yang sudah sepatutnya kita jaga secara baik dan benar. Élingang. Nah, mangkin yéning iraga maos ring sajeroning calonarang, tan lepas kapining sané kabaos rwa bhinéda, dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan, wénten barong, wénten rangda, wénten satua kesatuan. Barong, barung, bareng-bareng beriringan, sebuah media refleksi cerminan untuk supaya kita selalu bisa menjadi manusia yang lebih baik. Rangda pinaka manifestasi dari Betari Uma, Parwati, tedun dados Durga, tedun kadadosnyané buta lan kala. Dalam manifestasi beliau punika memiliki punangikang dasa nama, wénten Parwati, Uma, Laksmi Durga, Raji Durga, Suksumi Durga, lan setiosnyané. Dalam lokal jenius keyakinan masyarakat Hindu di Bali punika wénten mapesengan Sugra Pekulun, Ratu Ayu Kanting Mas, Ratu Ayu Sapuh Jagat, Ratu Gedé, Ratu Alit, tur setiosnyané. Kenapa sesuatu hal yang menakutkan, menyeramkan dalam bentuk ugra, mawasta Ratu Ayu, kemudian sing Ratu Aéng parabné? Niki cerminan ning yén ka pura da selep layana, da gambahan buat da delik mata, rangda buta lan kala nyén bener. Sangkaning rangdané wenang patut kasomya, disubané ka Pasupati, wenang patut asuci laksana ngrehang, rah, réh, ruh, rah artinyané kekuatan, réh mencari, ruh menghadirkan kekuatan yang sané napi sané katedun ring Déwa. Sakti, sidi, wisésa, darma, ayu. Manut sakadi pangabdi tetuek para panjak manira niki élingang. Nika tujuan daripada ngreh menika asuci laksana. Disampuning jangkep ring sajeroning pamargi punika, sangkaning wénten calonarang. Calonarang identik dengan pangeliakan, élingang. Liak bisa dikadikan linggih ing aksara, léak lenggah ing aksara, léak, liak cara pandang, yén cara tiang liak nika sifat. Nyén ngelah sifat marah, iri ati, dengki, matsarya. Nika kabaos liak, sangkaning sing ada nak ngraosang sirah liak, nas liak, ibu guru. Élingang, nika sifat. Kat kejani sing ada ngidang nak ngalih bangkén liak, bangkén balian marakén. Élingang. Malih jebos, sira ja madué sifat liak. Ugig ring sajeroning pamargi, niki sampun galah. Ketika manusia memiliki sebuah dua konsep, bakti lan apara bakti, bakti ten wénten simbol, pura, pelinggih, barong, rangda, banten, ten wénten, mapan déwa di déwéké. Ketika manusia tidak bisa menjalankan konsep bakti, wénten konsep apara bakti, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Ritatkala Pasupati kangkat mataken, seken Pasupati Sang Sulinggih sampun ngadeg ring lawangé, yéning sampun yakin, puput, tan wénten napi malih. Tetapi ketika kita tidak yakin, niskalané ngrehang. Malih mataken, seken di ngrehang betedun, sangkaning ada ajang kontestasi dalam kondisi positif, calonarang media pembuktian, saja sing Pasupating Sulinggih kuat, saja sing ngrehang sampun tasak, sané mundut sopir daripada mobil tersebut, pangadeg kukudan Ida, seken ten sampun nunggal baktinné rauh kén panjak, dini ba media pembuktian. Élingang, sangkaning niki bukan sebuah ajang kontestasi yang bersifat negatif. Niki raga mintonin ngundang sananing aneluh nesti neranjana ané nglarang sajeroning aji ugig, jin, sétan, dedemit, gamang, memedi, anja-anja, bergala, bergali, sahananing ané nglarang sajeroning aji ugig, dini tempatné tongosé ajaran Tantra Bhairawa nika diimplementasikan dalam sebuah pertunjukan calonarang. Élingang. Nah, semeton sareng sami, wau sampun akéh kaodar. Gumi Sesetan pinaka sesaotan panegul uling kaja ka kelod. Negul ngemesik sangkan wénten pura désa, pura puseh, puseh, pusat, pusat, sangkaning pertiwimba patung Buddha, kabudan budi betelep tengah gumi Sesetan, gumi tasak. Sugra Pukulun Ida Ratu Ayu Tangting Mas, kaputra adeg duén Ida Betara ring luhuring dalem segara, ngamel ring sajeroning wewidangan jagat niki, niki bukan Betara écék-écék, ampura. Sakit ngalih panglelante panangkep balian kemu mai, paling ngalih maluas kemu mai, Betara ring suung batan kendal tan parungguh, nika artine madua para suud manyakup kalima ring suung batan kendal. Élingang. Niki mangkin titiang matur ring semeton sareng sami, ritatkala ring sajeroning taksu sesolahan Calonarang puniki merupakan sebuah refleksi dadi iraga sombong, dados iraga merekak, namun tetap dalam tatanan positif etika yang benar. Sira ja malih jebos wikan. Banten kawas pangundange sampun. Banten alulun setra taler sampun. Pangruatne, panyamblehane sampun. Mandala genahne sampun. Gedang renteng sanggah cucuk sampun. Yantra simbol sampun. Aksara tulisan-tulisan suci taler sampun. Niki mawasta Calonarang jangkep. Élingang, ten Calonarang Surya Siu. Malih bos, semeton sareng sami sané sampun ngwikan ring sajeroning adnyana, ritatkala telep ring sajeroning pamargi pangliakan duéné, élingang, liak punika adalah sifat, liak punika lenga ing aksara, liak punika linggih ing aksara. Dasa bayu, dasa guna, panca tirta, panca geni, karingkes nanding panca tri dwi aksara, ang kalawaning ah, ongkara sungsang, ongkara ngadeg. Kija kalaba, yén ugi dia sungsange majalan. Élingang, liak punika bukan sesuatu hal yang harus ditakuti. Ané nyah nika cetik. Pelih bang minum, mati raga. Pelih bang ngajeng, mati raga. Cetik basa kerénné racun, srongsong pulu. Nggih, utawi setiosnyané bebaénan, nika yang perlu diwaspadai. Liak nika sifat wénten kode etik, ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning pangliakan. Pamahbah titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, malih jebos ngawit Calonarang duéné, jantos puput Calonarang duéné, wénten pakudan Ida Batara tukang pundut. Wénten watangan Ida Batara Senin Jeneng Dalem Suung Batan Kendal. Wénten panitia duéné. Wénten pemangku duéné. Wénten sekaa gamel duéné utawi damuh pangarep Dalem Suung Batan Kendal. Dados kintoné. Pang sing kadidian sing uring makan, unyan ané. Nggih. Tiang jamin, tiang yakinkan, sadurung puput Ida Batara masolah, budal pesu ling rurung duéné dados. Yén dot nyingakin, sungsang pajalan ajak pesu ring rurungé. Yén dot nepuk gumi peteng, da majalan lurus, balik sirah kebit kamen, tolih ring selangkang duéné. Yén tepuk, da malaib. Yén malaib pasti ulung, sing liak ranang ulung, ulian iraga jejeh. Élingang. Nggih, ika atur Ida, dados, ampurayang, wantah ring Calonarang yang tujuannya adalah ngruak nyomia sahananing buta lan kala dados déwa, riki tempaté raga mabalih sesolahan media tontonan lan tuntunan, bukan sebuah ajang kontestasi. Ngiring driki raga sareng-sareng mlajahang sebagai sebuah regenerasi budaya, ngajegang, nglestariang ané madan bisa dadi kalawaning patut, tetep iraga nginutin kesana. Suksma, pamuntating atur, semeton sareng sami sané ngwikan ring sajeroning adnyana, ngawit Calonarang puput rauh ring Setra Gandamayu, dados ané ngelah sabuk, ané mlajah, ané meli, ané ngiwa, ané ugig, élingang. Sané ugig dados ngrauhin pintoran makasami. Suksma, menawi iwang titiang lungsur geng rena sinampura. Om Santi, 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 Om. Om Sukawiryawan sayuwakti paida manah titiang lamunan gandhi. Napi sané mahawenang kadi asapunika? Risasukan titiang ayah ngiring kadi sapamargan Ida sasuhunan. Sané mapuspaka sira nunas lugra titiang, mangda titiang nénten keni tegak antuk mawon. Ida wantah mapapasih sira, wali nakén tira. Kadi anggan Ida sesuhunan wantah pinaka pangrajeg iriki ring wewidangan jagat ira. Madué sayuwakti kadi anggan Ida, madué sisia sané nunas ajak-ajak. Déwa. Kadi anggan Ida sasuhunan Déwa Ratu. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Madué kadi anggan Ida putra saluar. Sané mapesénan sira Diah Ratna. Kadi anggan Ida Dwagung Istri Déwa Ratu. Nyelebeng saputra sadu budi sayuwakti kadi anggan Ida. Serahina rahina nénten pegat. Kulit sastra. Nika té mahawenang agama yang titiang ajaran. Lan bina Ida Hyang Saraswati ring anggan Ida. Tur maning kadi anggan Ida, Agung Istri sané langkung sampun marangkup siring rakan Ida nunas sira Mpu Bakula. Nika té mahawenang sané mangkin prasida matunggal. Puri lemah tulis kalawan lian nika sané mawinan maweweh-weweh lian, lian sayuwakti paida. Néné, néné ngudiang déwék banget ngél-ngél pagi. Pang sing sangkaning déwék ngawé rarah kadi anggan Ida sasuhunan di paiman. Kadi anggan Ida sasuhunan bakal atur medal ah déwa. bakti pranamaya dalang ring sang pamedal Palungguh Ratu. Durus, durus. Maungu, maungu Ratu. Oh, gelis karyawaté. Saturan paliwanané. Déwa, sampun sayaga titiang Ratu durus medal, medal Palungguh. Wantian kawinursi ri kramanira Ni Calonarang. Daging sekali tiang macan, kalau kecokol Déwa Sadewa. Rem, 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 kawéntenan jagat di kapal nyanggra. Sakola, kalau kecokol. Sri Walu Nata ing tirah kang pepasih tandana. Wantah kadiangan Palungguh Cokor Déwa. Sané nawang minangka pangraja ring puri. Wiwasa maka ratu ratuning tirah tiratu. Wantah kangan Palungguh Cokor Déwa. Sayuwakti. Sané nitah ring puri Dirah. Uli sampun atingian luir kayunan. Barep piprayan medal inggih, ageng rasing, rasing kelawan kayunan. Déwa, Ratu Durus mamu-mamu, Ratu. Waduh, waduh. Ajengan priyaga, ajengan priyaga. Sayaga, sayaga titiang nyanggra sumangga Palungguh Cokor Déwa Ratu. Pengayom akasa. Waduh, pada penanten lawan ingsun. Daging sayuwakti Ratu. Sampun mapura sayuwakti para janda. Sampai panggilan aja Waduh, ngan priang. Saya. Oh, mangkin titiang mareroh pertiwi sepemuda kalau. Iya, inargamayang titiang kadi angkan Palungguh Cokor Déwa. Yan dia mriki luwih kawisésan. Tapi satwa liyané Hyang Bhérawi mabremah nyangan Palungguh. Aduh, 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 kita puji. Oh, iya, titiang ngagem kadi angkan Palungguh Cokor. Wantah kadi asapunika kawiaktian. Menawa tama bener luwih satur raja. Yén mangkéné siapa wani liat lawan cuaca? Daging saliwati Ratu. Yan dia puniki luwih kawisésan kadi angkan Palungguh Cokor Déwa. Sira purun napi malih purun liat nyangan Palungguh Cokor Déwa nénten pacang wénten. Paling té manusia buta binatang, genaja cén sétan gaman. Kemudian, bergala, bergali, yaksa, yaksa. Sampunang nggih punika bergala, bergali, yaksa, jin sétan. Huh, nénten pacang sami punika ngandap. Menawa ke, boten keri kandang. Déwata catur loka palané, déwata nawa sagrané, Sang Hyang Sapta Resi. Ludes sasampun tangan sira. Madaging sekali tewa cangan Palungguh Cokor Déwa. Sayuwakti mangda sami resep. Ngaksi kowe tenenangan Palungguh. Apa sawenyan samangkan? Yan dados titiang uning Ratu sasuhunan. Napi sané makawinan kami asapunika? Ananda dua tetelu. Uri sampun yang pacah. Sira rami anyiwit. Sampai kabeh panumpang. Sira yang yanging Betari Dalem Srian Sugami. Déwa Ratu. Kaya ja wénten siosané makawinan bani kadi angkan Palungguh Ratu. Nyungsung wana-wana gerakan dunia. Aji panglepasan, aji campur talaran, anugrahan dalem pangiwalan dengan manjing marikanan ratu. Asing-asing sastra makasami sampun manjing ring sajeroning angga saritan Palungguh Cokor. Ya, biasa awis siki marikanan antu. Ikut pangawenan raris Déwa Ratu. Yan ring sajeroning kasikian nénten wénten sané nyamé. Mapan dina mau tamu luwih kaya mangké. Ri Pandamaya. Ajeng kliwon nemoning sasih. Amun ayu asih laksana. Latihan sampun kadi asapunika. Lurus-lurus arep titiang wantah saja. Wah, lan samangkana aja mangeto, aja mangeto. Lawan sunan. Sapiring marang. Wah, iya. Asusila sanana olah anak. Matur suksma puniki sampun prasangkané. Tutur langan parama cokor déwa ring. Mapan kita nini rarung sisa andel-andel sira rama. Pamulih, pamulih, sembah kelawan Hyang Widi. Aduh, matur suksma, matur suksma titiang. Ih. Ayo, titiang. Yén mangkéné mawa, mawa, wah. Antian lila paripurnan ritual sira rama. Déwa Ratu, kadén, kadén tolak ané rasané ngetu. Mawa, mawa, wah, ledang adianing parama cokor déwa. Uri sampun yanana sira rami niki. Pinaka ratu pamuluan ikanang kira. Sané makawinan boya wénten sios. Wantah kadiangan parama cokor déwa. Sané ngrajeg iriki puri wiraya. Ri kanan-kanan janda pada kabéh. Nah, ini. Kanan pada warga sumuyuh bakti tangan wadi. Déwa Ratu, sayuwakti angga titiang Ratu. Sami paredangan Palungguh Cokor Déwa, setata sumuyuh ngaturang sembah pamebakti ring linggih Palungguh Ratu. Mangkana juga, ikanang janda pada makabéh, mangala désa, kan curut-curut angin tiakan kanang jagat, bakti kelawan déwa, panglakonaken kanang yadnya. Ngicén kanang adat lan gusti. Madaging, madaging sakadi déwa canan parama cokor déwa. Mawinan rekti sayuwakti kawéntenan grahasati duaning sami ngrastiti bakti aning truk yadnya manut ring swadarma suang-suang. Iya, piatu angawit sukertan ikanang jagat. Nanging arat nika mahawinan sukerta sayuwakti kawéntenan jagat Palungguh Cokor Déwa. Mangkana juga antian lila rituasi menampi. Sampun sira rami mriki, duwé sunu sinunggal. Sira pernana awan mengali. Pamekasné sané mahawinan ledang ring kayun, boya wénten sios, wantah kawéntenan Ida Imana sané mriki sampun. Yata sampun sida, ajangkep alaki rabi kelawan kanan brahmana yén lemah. Tur malih sané mawinan ledang, sané marak boya wénten sios. Duaning Ida Imana sampun prasida nglarang grahasta asrama, merangkup, merangkup sayuwakti ring belakang sané wénten ring Wira ikanang, kabinawan ratu mawarang kalawan. Madaging sayuwakti. Menika mahawinan kadungel mangkin lemah tugas kalawan dira. Aduh, dadi, ya. Pan saningan mangke anu pisaman sira barang mirahak kalawan anak dira. Ada sapunika? Oh, nah, kandel apa, kandel lawan sira rami saningan. Ratu sampun dadi sapunika. Panjang titiang nganten Ida Imana, saya mangkin Ratu. Lurus alus, alus Bapak Cokor Déwa. Sira buntung prayangan tek bari kanang bumi. Wah, iya. Lurus, lurus, mangkin Ratu panjang titiang saya. Oke, oke. Inggih, napi indik napi sané pacang baosang? Ayo, salah. Durus pada saturan pariwalan. Nida. Manah Ratna Mangali Puspa Kencanan sira rami. Ning, dia Ratna Mangali Déwa. Mula Déwa satu. Siwa pramanan keragan Déwa biasa berpegang. Uli sampun yanana sembah kelawaning sira. Pamulih sembah kelawaning yan-yaning sembah. Wayah sembah Déwa ring yan-yaning sembah. Adan parama sampun wus lawan sira. Ibu, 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 ibu. Makasih, Bu, makasih, Bu. Ibu sampun ketawa. Yan ring putra suputra satu gunawan maha dipa memadani punya watu wantau. Déwa Ratu, yan sampun madué apa perhatian satuan yang punika pinaka suku sané ngalah kawéntenan ring keluarga. Mangkin, mangkin, aduh. Mangga mangkin anak sadina, wénten resep. Ulian mémé pragnan, ulian mémé sidi, ulian mémé mani, mawin minakadi. Ika sami-sami sedang pamit pokok. Kawinan benar, sengaja satu. Pragnan sira ya, kamu jimudi. Ya, Déwa Ratu. Nak mula wikan, mula iki. Yang ini udah berangkat, yang aku udah sira. Nulu mangkana nanak Diah Ratna Mangali sami. Wit sujati seda para ida adnyaman sira rami bebek anugraha lawan ida. Bu, ayo surut, surut. Mawe ajar-ajar kelawan sira ranadingan. Sampun ibu warna-warna, ngerikin sikian, mija yang ada. Mémé merasa suargan kelawan neraka mémé né ada di ceningan né. Jelek, cening, jelek, cening, jelek, anak. Melah, cening, melah, anak buka mémé. Sing nyanang masuk. Sampun yang ini, kadang-kadang sampun, sampun suarga sekali. Wong Gawe lila di pasti barang ini. Pilih-pilih sida tinggal itu jangkep alaki rabi kelawan. Pira kapinawang Ratu kawarang kelawan sira Sang Ratu. Jati ya, niki sampun, sampun Ratu. Niki sang Ratu kelawan, kelawan. Nggih, lemah tulis kelawan kita. Sekian. Matur cina tan putung kelakuan kita. Ratu, Ratu sekali jauh. Mimih nak sebut sen ratu. Terima kasih. Ibu nak. Pang lantang jo, pang dawa jo nusan méméné. Pang Dalam lain mémé. Oh, biasa, biasa. Udah masak, udah, udah. Udah. Udah kelang, udah kelang, udah kelang. Né utama lan pada-pada mangrastiti, yén suba tunggil pangrastitiné, né sing kaguna kanti sing pada. Déwa Ratu, sangkaning pangrastiti, sané nénten-nénten prasida punika. Ingkang ing suta manuting bapa samba mula muang pidan. Déwa Ratu, niki atos jane. Sampun napi sakala. Nén utama tingkah sang marangga pianak, bakti kena terus, kena terus. Aku utama persatuan ini. Aduh, aduh, salah penampilan, salah penampilan. Nénten percaya. Cening nama, dina né jani dina apa? Ajeng kliwon nemuning sasih Jesta, dina mautama yukti dina. Dina payogan, dina petani. Ayo. Né jani panemayan mémé bakal ngelarang inget adik nutus saya gitu di kayangan. Sawiréh mémé nyiwi panugrahan dalem, adi canting mas, adi campur kaluaran, adi panglepasan, akéto masih nyiwi panugrahan sing. Abdi mémé bakal prayoga. Melarang inget adi putus saya. Selawas sepeteng mémé. Urusan cening lengo, ada gedong suci né tengah pustaka suci méméné. Ada gedong suci? Urusan banyak lagi. Ada gedong suci kok, itu tengah pustaka. Sampun wénten sila-sila. Panugrahan Ida Betara Dalem ditu, panugrahan Ida Betari Klanting ditu. Sida, pakulun pada kaya. Ri kapan tuna, ya, angemit tuna tusah. Yén sampun kadi asapunika, Déwa Kang Titiang. Titiang sayaga indik pustaka. Nah, kadang masa. Yang ibunya raya kelawan karya. Duwéné wajib kaliman. Waktu piranti akibat. Nangkepang pejaku, goreng balang, lewat ayam di Jakarta. Ayo, ya, sampun saya. Itu kadu, Mas. Wadiah! Ngeculung ikang jangga tumangkah kang laut. Langkat. Tangi, tangi. Tos. Cucur sarwa tuntut. Urasang ayu bagia manah titiang lamun. Ya. Napi té sané makawin? Apa kané ngranjing? Béh. Né malinggih maduur luung tis. Damuh engsing. Pedalem semetoné ané betén. Jojo matatakan bendika kadi rasa koran sing tu. Né minyak damuh ulung lantas. Padang belus magarang makejang tuwuh menik tu. Pedalem né istri-istri. Menawi bénjang yén garang kén tungu télpon tiang. Ini arasa ramin suung itu. Dija ngigel di suung. Nah, kéné ramén suungé nah. Santai, Bro. Sing didian sebak-sebak bunguté. Sekaa gongé luung tegak ia beduur to. Kanggoang sing lu beting ajak nak mabalik. Cuk, cuk. Ini kemajuan gumi ini. Iya. Tadi ban kedék kéto. Nyén ngorin suud. Dah bisa baru to. Brengsek sekaa gongé. Cek. Nah, pang kéto deh. Muji kena gumi suba madan maju. Telung tiban rasa uyak Covid, uyak corona, jani. Hah? Mikir kuah kopi nih. Kejengit, kejengit. Bagian konsumsi, élingin aja.